Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Yián tó uggúa 5 minit 3 sekend Bormá zubanor video clip. Eçé zennúa hotá hoiyé, Bormá óile óit fare, oinno koum óile óit fare, tokoriban añár zana mozin ibá decór bútore no óibo, Yurubot óibo, ar noóile Amerikat óibo. Añí ibár space ín de asé, yar age zedún hotá hoiyé, 2016-17 maijjé ibár abas fúinni. Ibá ziín hotá hoó, beci sá añí sóiyi lortai. Ibá ziín hotá hoó, mani, tariki, duniyai logically, duniyai law ye lode, endilla hodún kanuni hotá hoó de ibá. Siyasotor mahir óileyo manúic ibáre añí mani. Beci uggúa ibár hotár maze uzon asé, dam asé, mani asé. Buzón né? Endilla hotá hoó de, yar age fúni de endilla, ehóno ibá ziín hotá hoór, eçé tó hotá beci hoiyé. Añí onorare baiththá gorí, zará bami no buzó, baiththá gorí añí mozmun onorare buzái di. Ibá hoó de, duniyar maze public, publicor abas hoó de híba, fura duniyai no mani no fare. Ehón United Nation ottu dá, kúla ottu dá mana fore de, dour ibá. Publicor abas, ze hono decor publicor abas. Public zendilla hoór endilla gorí za foribo. Kúla ottu dá, United Nation ottu dá, hé mozin gorí za fore de, wokto ibár maze. Óde Rohingyar masala loiyóre zibá Bormar torfóttu ICJ court or maze fúnani fúnaite giyé, U Ko Ko Hlaing hoó de ibá ziín hotá hoiyé. Hoó de foila cúru hoó de. Hoó de Rohingya hín hoó de añárar decítta no. Ei Rohingya e decítta no, ítara añára e decítta hoi no mani. Hín e decítta no. Rohingya zaga yián asé, zaga zenan asé yián hoó de añárar zaga. Zaga zenan asé yián hoó de añárar zaga. Manúic ín de asé, añárar Bormar no. Te ibá hoó de hotá yián hoddúr foóñice hoó faron na. Yián mani tuáñra genocide, tuáñra zuitte diyo diya. Manúic eçé yián no, manúic ín táke de zaga yián tuáñrar hoilé, yián duniyai law mozin, uggúa kanun, foóma nombor hoiyé, 1 nomboror foóma uggúa ki kanun hoiyé ya. Hé mozin, tuáñra hotá hoó de yián, tuáñra genocide goríbolla Rohingyare zuitte diyo de endilla hoór. Ko Ko Hlaing, tuñí báfi saiyó né, ibá hoó de hotá yián. Manúic eçé yián no, manúic yián, ín táke de zaga yián tuáñrar, en hoilé, yiánor mani tuáñra koumore uskai diyo de, ínore genocide goríbolla. Tuáñra dei no farar de endilla hoó de. Tuáñra zat forot, dórmo forot goríyore manúic ínore dei no farar de endilla hoó de. Ibár hotá óilde buijjó né? Te endilla manúic, ek manúic arek maincóre endilla gorí forok gorí no fare. Lulu Singh endilla forok gorí no fare, hoó de. Hoó de endilla forok gorí no fare. Hoó de ICJ court or maze tinnúa maincór foto hoó de kuwá dilo. Uggúa Ko Than King, ar uggúa Nay San Lwin, ar uggúa Ko Ko Hlaing hoó de ibá ziín ICJ maze e hotábattá hoibólla giyé de híin eriya. Tinnúa maincór foto hoó de dola goró sai. Hoó de dola gorí ere tuáñra forok goró sai, ítarar ki forok asé de eçé? Honnán loi forok gorí farar de? Tinnúa insán. Tuáñra motto héçe hala dola, tuáñra forok goró de. Tinnúa insán, foto tinnúa loiyóre só sai, tuáñra tinnúa insán. Hoó de, hoó suor loiyóre, hoó de, dress loiyóre forok óile óit fare. Hoó de, giya maze, India maze, cári finde, kessú longi finde, hoó de endilla, hoó suor maze, ítara hoó de, táai finde, maze, endilla, maze kessú, mani, forok fore de. Ar noóile, manúic hoó de ibá dhoilla. Hala ógoi, dola ógoi, ranga ógoi, ibá manúic hoó de bekkúne dhoilla. Te tuáñra, mani, zat forok, dórmo forok, koum forok, yián tuáñra dile no maner de. Tuáñra dile no maner de. Lekin insán hoó de ibáre insán buli manon sa, tuáñra no manor de, tuáñra dile no maner de. Tuáñra ítarare hás gorí tuáñra dile ítarare forok goró de. Buzó né? Yián óilde genocide goríbolla tuáñra uskai diyo de, endilla duniyar kanun mozin, en hoó de ibá. Ibá foóma nombor, 1 nombor uggúa kanun hoi fúnar. Hotá buzó né? Yián, foila cúrur maze tuáñra Rohingya koumore genocide goríbolla buli ere tuáñra uskai diyo de, yián, tuáñra yián maze hosurban. Ibá hoó de. Ar ekkán hotá hoó de, hoó de India maze. Rake India maze só hoó de. Duniyar hoó de ahéri dola yó asé, duniyar ahéri hala yó asé. Lekin citizen saile bekkún Indian. Hé? Indiar mesal de hoó de. Duniyar ahéri dola yó asé Indiar maze koum, duniyar ahéri hala yó asé. Lekin ítara citizen saile bekkún Indian. Tóile decór cánti só dóile, decór cánti adde, bar kule din decór asé, hélaf abas ókkol uçér duniyar muntu. Iínoré zodi tuáñra só dóile, nifaibolla soódde óile, decór maze cánti aníbolla soódde óile, ar bar kule din decór mutallek, mani, keis ókkol soler eriya, decór bodnam ór. Iínoré zodi mithaibolla soódde óile, koum forok, dórmo forok, hala, ranga, dóla, iínoré forok gorí no faribá. Iínoré bekkúnoré ek dhoilla mana foribó. Toi decór maze cánti aní faribá, ar decór mutallek ziín asé keis ókkol óiye, iínoré tuáñra pecin gorí faribá de. Tuáñra zodi yián zotodin fán gorí no faro, decór maze cánti aní no faribá. Ibá clear gorí buzá, aró cúndor gorí buzá, añí onaré kessú kessú hoi di, buijjó né? Buijjó né? Toi zará Burmese buzó, onará ibár hotá fúnile clear gorí buzí faribá. Añáttu uán beci hoinor hotá uá. Koum iín hoóde tuáñra e decótta no añgor, Rohingya tuáñra e decótta no añgor. Lekin Rohingya zaga hín, tuáñra zaga añgor. Zaga héçe óile, zaga zodi tuáñrar óile, Bormar óile, manúic iín gela tuáñrar no óito. Tar mane tuáñra koum iínoré zani fúni tuáñra dei no faro de, tuáñra dile naforot gorí de tolla. Ítarar forok gorí tuáñra genocide gorí felaile uskai de tuáñrar koumoré. Endilla. Yián duniyar muúntu, yián de asé, mane hosúr bon tuáñra. Buzó né? En hoiyóre buzái didde, hotá buzón né? Hái, zará Burmese buzó, onará fúnile de asé, tei buzí faribá. Añí zará Burmese no buzó, onará muhím ga buzái di dibo. Añí onaráre ekkán hotá buzáibolla anní de, baki alem ulama báiyain de fúnile onaráre buzái dibo clear gorí. Yián de asé Misiror maze Firaun zendilla hoó, Musa alaihissalamor zomanar maze Nil doriyar maze Allah de asé gozob di dufaiyóre mari félaiye de Firaun ya. E Firaun ya tarare faníyo no gosé, zominor meçiyo no gosé, háwayo no gosé. E Firaun ya ibá Musa alaihissalamor zomana óite mora aijja foijjonto Misiror maze asé. Lac, buijjó né, Firaun yar. Añára kéyal gorí de, ítar nam, zati nam Firaun falla. Hálake ítar zati nam Firaun no. Ítar ekkán alek nam asé. Eçé Boma Muslim moulovi sáb ibáye hoódde, onará fúniba, Walid ibne ki nam ekkán, ítar ekkán hás nam asé. Eçé bóut Burmese maze screen or maze leká yó asé, zará Burmese fori zano, yián fori saile buzí faribá uá. Firaun ye bowa piyóle de. Firaun ye bowa piyóle. Firaun yar ekkán zindigir kaháni. Firaun yar tulle age, mani, háibolla bát no accíl, hána no accíl, findíbolla hoor no accíl, háibolla faní no accíl. Endilla uggwá insán íte. Buijjó né? Te ítar nam óilde Walid ibne ki nam ekkán, eçé hoóra. Te íte akérit aiyóre Misirot asé baccá boniyóre, baccár mani, Firaun mani baccá. Borma zomanar maze hoilé beyin. Añára furan zomanar maze beyin ókkolor zomana hoidé, añára beyin ke hoidé, beyin ókkolor zomanar maze zendilla guzoijje, baccá ókkolore beyin hoó Burmese maze, Rohingya zomanar maze baccá hoó, endilla Misiror maze ítarare Firaun hoitó de. E Firaun ne ítar age zedún, yar age baccá guzoijje Misiror maze, hín bekkúnore Firaun hoó. Zen añára baccáre baccá hoi endilla eriya. Tóile Firaun yar nam ekkán alek nam asé, ere buijjó né? Íte uggwá endilla insán accíl de bóle, findíbolla hoor no accíl, háibolla bát no accíl, háibolla faní no accíl. Endilla uggwá insán íte, buijjó né? Te yián de asé, e kaháni eçé beci lamba gorí hoiyé. Ar añár alem ulama báiyain de yiánor mutallek zanibó, ítara zana táibo. Te baki ítara cúndor gorí onoráre buzái dibo. Añí hotá buzáibolla zai dibo. Eçé beci añárar koumor bútore beci maincé Firaun hoó de ibá ítar zati nam Firaun falla, ezzonor nam falla endare. Hálake íte ezzonor nam Firaun de no. Firaun mani baccá. Yar age zedún baccá guzoijje, ín bekkúnore to Firaun hoó de ítara. Ítara zendilla Firaun hoó de. Lekin nam ekkán ítar zati nam, alek nam asé, hotá buijjó né? Yián buzáibolla zai dibo. Te baki alem ulama báiyain de onoráre cúndor gorí buzái dibo. Oi, jazakumullah khair. Assalamu alaikum.